Tere tulemast meie järjekordsele Zoomi seminarile. Ja me oleme olnud juba eetris Tallinna Ülikooli Zoomi seminariga ekspert eetrisse mitu nädalat. Mul on siiralt rõõm näha, et paljud teist on elanud meile kaasa just esimesest seminarist alates. Infoks nii palju, et jätkame sarjaga kindlasti ka maikuus. Nii et kui teil on aega ja soovi, siis teisipäeviti ja neljapäeviti maikuus jätkuvad meie Zoomi seminarid ja hoidke meie ajakaval silma peal, näete siis, millised põnevad esinejad on meil plaanis ja neid teemasid on tõesti palju. Neile, kes eelmistel seminaridel ei osalenud, laadisime videod, helifailid ja kokkuvõtted Tallinna Ülikooli veebilehele ja te saate siis kõiki seminare järele vaadata ja kuulata. Täna oleme aga spordi ja tervise lainel. Eksperdiks on meil Tallinna Ülikooli spordibioloogia professor Kristjan Port. Tere, Kristjan! Tere, tere! Kristjani mikrofon töötab suurepäraselt video samuti. Ja Kristjan annab meile nõu füüsilise tervise hoidmisest ja räägib sportimisest kriisi ajal. Seminare modereerin mina, Balti filmi- ja meediakooli avalike suhete lektor. Nüüd kõik tehnilised üksikasjad on nähtavad vestlusaknas, ehk siis Zoomi chatis, teen ka ise selle lahti. Siia kohe Tallinna Ülikool kopeerib nagu tavaliselt mõned head soovitused, juhised osalejatele ja julgelt esitage küsimusi. Mina neid näen, tere Merik, näen ka seda tervitust, mis saadeti. Nii et saan siis ka Kristjani käest oma kolleegi käest küsida neid küsimusi, mis on teil hingel ja mis teil huvitavad. Aga kõigepealt võib-olla seda, et Kristjan Port, te olete ikkagi väga populaarne. Meil on järjest tulev inimese juurde, praegu on 229, ma arvan, et me kuskil 500-600 juures peatume. Te esinete palju ja olete väga, väga selge sõnumiga. Ka selge sõnumi auhind on teile tulnud ja minul endale meenub, et juhul kui ma ei maga hästi, siis ma võin jääda lolliks ja paksuks. Ja kui ma istun liiga palju, siis pean arvestama sellega, et tool tapab. No praegu tapab see tool mind ainult tund aega, aga te olete rääkinud ka sellest kodus olemisest kui omamoodi vanglast, et miks just vangla metafoor? No paljud inimesed ju ise tõdevad seda, et tahaks välja pääseda, tahaks kõike seda sama teha, mida on harjutud tegema ja nüüd ei lubata. Ja no, mis sul esimesena pähe tuleb, et see kõik paistab nagu vangistusena. Lapsed ütlevad ju lapsevanematele ka, et võeti lapsevanemad ütlevad lastele, et tegid halba, nüüd oled kodu vangis. No nüüd me siis oleme siin vangis, aga ma arvan, et see vangi metafoor ei olegi võib-olla niivõrd palju seotud kodu seintega, vaid minu arvates me peaksime mõtlema sellele, et me oleme oma kehas vangis. Et me avastame, et tegelikult keha ei ole rahul ja siis me üritame teda kuhugile tool istuma panna ja anname talle süüa ja näitame talle liikuvat pilti ja ikka see keha ei ole rahul. Ja nüüd, kui osa inimesi päriselt vangi pannakse, siis tuleb välja, et ka need, kes on seal, ütleme, need valgekraega kurjategijad, kes ei ole väga kehaliselt tublid olnud, need hakkavad seal kehalisi harjutusi tegema. Et nad avastavad selles suhteliselt kasinas keskkonnas, et see, mida keha on tegelikult tahtnud kogu aeg öelda, on, et kasuta mind. Minu sees on seal 650 lihast ja terve hulk organsüsteeme, mis on kõik selleks vajalikud, et inimene saaks liikuda ja sellest liikumisest on kõik alati rõõmu kogenud või siis olgu see enda päästmine või toidu hankimine või midagi muud hüvelist. Et selles mõttes meie kehad tegelikult tahaksid palju rohkem liikuda ja nüüd võib-olla, et see vangistus kodus hakkab seda paremini esile tooma ja siit siis selline allegoore või metafoor. Mida siis selles vangistuses olles saab teha? Mida soovitate? No põhimõtteliselt
kõige suurem rusikareegel on see, et peaks tegema midagi taolist, mida muidu ei tee. Et see, mida, noh, keha on elusmaterjal. Elusmaterjal tähendab seda, et seal on raamatupidaja ja see raamatupidaja üritab siis optimeerida kulusid kogu aeg. Ütleb, et kui sa oled harjunud, ma ei tea, kõndima, siis ma võtan, teen selle kõige odavamaks, et võimalikult vähe energiat kulutada. Ja samas võetakse ära ka kõik struktuurid, mida ei kasutata. Et kui sa selliseid kiiremaid liigutusi ei tee, siis võtame, teeme lihased nõrgemaks, südame teeme, südame löögimahu teeme väiksemaks, nii edasi. Ja ka kesknärvisüsteem, et kui sa ei ole harjunud näiteks dünaamiliselt toimetama, et erutust ja pidurdust ja tasakaalu hoidma ja kiireid otsuseid tegema ja ringi vaatama, siis see kõik kaob ära. Raamatupidaja ütleb, et pole vaja. Ja järelikult selleks suureks väljakutseks on just vaadata, et teha seda, mis on mulle ebamugav. Natukene ebamugav. Ja see käivitab stressireaktsiooni. Me teame, noh, üldiselt öeldakse, et stress on kuidagi halb. Et stressireaktsioon tegelikult on keha kohanemis selline orkestratsioon, mis üritab kehale tagada selle, et ta kohaneb uute tingimustega. Ja tavaliselt see on lühiaaline. No, kõnime natuke kiiremini, pulss läheb kõrgemaks, ainevahetusest toimuvad mingid asjad ja siis me rahuneme uuesti maha, see stress kaob ära. Aga nüüd treening on siis see, et kui see stressor on korduv, ehk treening on sisulise stressi juhtimine ja selle tulemusel siis kehas toimuvad mingisugused püsivad muutused nii kaua, kuni me kohtume nende teguritega. Mõni võib nüüd kohe öelda, et appi, et neid, seda stressi on mul ju niigi palju lapsed, töö, kodu, toit, noh, sellest me oleme mõnel siin Zoomi seminaril rääkinud ka, et see füüsiline pingutus, et see on ka veel soovituslikult stressilaadne, et kuhu me küll niimoodi jõuame. Aga just mõtle selle stressi juhtimisele, et see on väga hea, et sa pöörad tähelepanu sellele, et meil on kõik need tegurid realiseeruvad läbi selle stressimehanismi, et see ei ole mitte nii, et mul on vaimne stress eraldi ja kehaline stress või külmailma stress eraldi. Need on kõik käivad ühte ja sama radapidi ja nad tõesti akkumuleeruvad ja kuhjuvad kokku ja see võib päris raske olla. Aga keha on ise selle stressi juhtimise koha pealt kohanemisvõimeline, et kui me räägime tervisest, siis tervis võiks käsitleda kui ressurssi, millega me suudame kohaneda. Ja need harjutuste tegemine aitab tegelikult seda ressurssi suurendada. Ehk me saame siis stressiga paremini hakkama. Et see on see peamine eesmärk, et see stressi treenimine ja kehaline treening on kõige rohkem paremini doseeritav. Kõik see, mis puudutab psüühilist, vaimset, sotsiaalset stressi, see on selline ad hoc, aga treenivad harjutused regulaarselt on doseeritavad ja tulemuseks on see, et me haldame seda stressi paremini ja keha on suutlikum. Ma tahan siin kohal tervitada Sven Idaranda, kes on oma klubi omanik ja tore tubli personaaltreener, kes tõepoolest täna viib ka mind selles läbi Zoomi seminari siis stressi olukorda. Ja põnev on see, et kuigi ma sisenen treeningusse nõnda, et ma võin olla väsinud, mul on pikk tööpäev seljad, aga ja keha justkui ütleb, et ei, et täna sa võib-olla tunned ennast haiglaselt, et pigem viska pikali. Aga kui siis stress on läbitud, siis ma pärast seda tunnen ennast ikkagi suhteliselt õnnelikuna, heaolevana ja seda alati ei juhtu näiteks psüühilise stressi olukorra järgselt. See on tõsi ja noh, me võime öelda, et me oleme suurepärased meistrid elu lihtsamaks muutmisel, et tõesti, et kui kehaline töö, siis me tahaksime energiat kokku hoida. Aga nüüd, kui sa mõtled natuke suuremale pildile, et millal inimene on kõige rohkem pidanud pingutama, peamiselt kellegest ära joostes, et ellu jääda või siis kedagi taga ajades, et süüa saada või siis mingit muud eluks kasulikku tegevust teha. Ja seda premeeritakse. Sellise heaolu tundega, et ebamugav oli küll, kindlasti selle ajal on suhteliselt valus, aga ära siis sellest hoidu. Ja sellest tekib see, noh, räägitakse see runner's high või jooks ja eufooria või treeningsõltuvust toetav selline eufooriline seisund. Et see on ikkagi taoline nähtus, mis aitab korrata asju, mis on kasulikud ja vältida seda, mis on mitte kasulik. Ja tõesti, me kõik teame, mis siin trahvumaratonid kui on toimunud, seal on umbes, ma ei tea, iga viies inimene on see, kes on esimest korda seal.
enne finissit umbes paar kilomeetrit ta arvatavasti ütleb, et mida ma siin teen, ma suren kohe maha, et ma olen täielik loll. Aga ta on arvatavasti esimene, kes umbes nädal aega pärast finissit otsib veebist, kus saab uuele maratoni registreerida. Ja see hübe kindlasti tuleb ja tõesti see vaimne stress kurnab meid ühe tüübiliselt. Keha kaasab niivõrd palju organsüsteeme ja aitab kaasa ka verevarustusele ja kogu toitainete ja laguproduktide eemaldamisele. Et see summaarne efekt on üldiselt positiivne. Aga kindlasti peab arvestama ka sellega, et kui kaasajal tehakse seda trenni tööpäeva lõpuks, siis öeldakse no pain, no gain, siis tihti peale sellest treeningust ei ole kasu, vaid võib ka kahju olla. Et sa tõesti ei pane mitte koogile kirssi, vaid lased sinna lehmakoogi kukutada selle tordi. No, see on huvitav tähelepanek. Kuidas me võiksime selle ära tunda, et me tõepoolest ise ennast üle ei pingutaks? Siin on ju ka ajakirjanduses näiteid, kus tublid keskeas mehed jooksurajal või suusarajal on hukka saanud. Tõsi, üheks ära tundmiseks ongi see tunde arendamine, et võtta käe pealt see pulsikell ära või ära vaata seda Exceli tabelit, mida on hakatud nende andmete põhjal looma, vaid jälgi, et mis tunne on. Et tihti peale on väga oluline see eneseregulatsioon ja tõesti, kuna seda päevastressi me ei suuda doseerida, see tuleb ka teiste inimeste tegevusest. Aga tänu sellele sa hakkad ise tajuma, et millal sa paremini jaksad ja üks-kaks väga rasket päeva ei ole lõpuks midagi. Selleks on meie keha täiesti valmis. Ja kui sa siis puhata ei oska, no, siis me teeme ainult kulutusi ja olukord läheb ainult halvemaks. Paljud inimesed on hakkanud jalutama. Tõepoolest ka mina siin Nõmmel näen, et Pääsküla raba on ootamatult rahvast täis. Vanasti sai koera paarikümneks minutiks lahti lasta. Mul on küll ka sõbralik koer, luban kedagi jammusta puudel. Keskust kasvu, aga et niisugune liikumine värskes õhus on tänu sellele koronakriisile saanud ainult hooga juurde. On ja ei ole. Ma tean teismelisi, kes absoluutselt välja ei lähe, kuna nüüd on neil võimalus mitte välja minna, vanasti pidi kooli minema. Et, aga see on selline eluperiood, kus tõesti maailm on see mustvalge või parjud on pikemad ja et seal jääb igasugust käitumist. Aga jah, et sellist populatsioonis suuremalt inimesed avastavad, et tõesti, et mul pole varem aega olnud. Autopargitakse võimalikult seda kaubanduskeskus ukse juurde ja nüüd vabatahtlikult hakatakse käima ja tagasi tulles selle sissejuhatuse vangla metafoori juurde tõesti keha. Hakatakse kuulma, et keha ütleb, et kuule, et vii mind kuhugile liikuma ja koju tulles neil on hea olla ja järgmine päev on nad uuesti kõndimas. Ja ma mäletan siin mõned aastat tagasi ajakirjast Nature, mis on nagu väga tõsine teadusajakiri. Seal võrreldi seda sörkjooksu, ütleme, tervise liikumise algust USA saakate koore narkootikumiga, et seal oli vist iga 8-9 inimene lõpuks jõuab, kes alustab, jõuab lõpuks triatloni proovima. Et see on tõesti keha tahab liikuda. Ehk et see võis olla nii, et enne kriisi me olime oma kehas veel rohkem vangis, sellepärast, et me küll võisime liikuda, aga selline liikumine autos, kiirustamine, närveldamine liikluses, sealt edasi kohe kontoris istuma jälle istuma, korraks püsti jälle istuma, et see tänane hetk, kus me oleme kodus ja me ei pea näiteks liikluses osalema nii palju, annab meile tegelikult võimaluse. Ta annab meile aega juurde ja ta annab selle teise perspektiivi ka, et me oleme seni kasutanud keha tööriistana. Et kuule, keha vii mind tööle, tööl pean käima sellepärast, et palka saada, palka saan sellepärast, et keha saaks tööle viia ja vahepeal toita. Et see on see väga kõver peeglis saatud, et nüüd me näeme, et kui tööd ei pea tegema, noh, peab tegema ka teisit ja seda lõhkudest tekib tõesti tänu selle transporti vajaduse puudusele juurde, siis hakkadki tajuma, et ei, et see töö kõrval on see kehal endal ka vajadused ja selleks üheks vajaduseks on tõesti, et keha arengu ja töövõime säilitamisest peab hoolt kandma. Kristen, mul on hea meel. Meil on tulnud juba ka esimesed küsimused. Ma natukene ärgitasin inimesi ka selles vestlusaknas jagama oma häid kogemusi. Ja üks esimene küsimus, mis tekkis, oli see, et rutiinsed treeningud väidetavalt on inimesel väga suur stress või suur stress.
et kas see on nii, et rutiinsed treeningud on just stress, küsib vaataja. Ja sellist küsimusel peab vastama, et hea küsimus. See on nii ja naa. Et me näeme, et kui sa lähed klubisse, siis klubi ärimudel on tegelikult hotelli ärimudel. Seal müüakse ruutmeetrit, seda pinda, mille peal siis seda tööd tehakse. Sul ei müüda mitte tervist. Ja võid näha, kuidas klubides lisatakse üha rohkem seadmeid ja seina peale pannaks lõpuks televiisorid ja siis sa oledki seal nagu, ma ei tea, mis asja tegemas. Aga teisest küljest keha on selline kompleksne süsteem, koosneb triljonitest rakkudest, iga rakk eraldi võttes on rumal ja selleks, et need rakud hakkaksid koostööd tegema, on vaja tekitada selle stressori kordumine. Et me teame, et meil tuleb sussed, õhtuvilja tuleb uni peale, teatud kellaaegade läheb kõhtühjaks, et seda me ju rutiiniks ei nimeta, seda me nimetame selliseks korrapäraseks rütmiliseks eluks. Ja ka treeningu puhul see korduvus on suurema tähtsusega keha arengule kui see, mida sa sellel hetkel konkreetselt millist harjutusi teed. Aga rutiini sisse peitub kindlasti see stigma sõna, et rutiin on see, et kus ma pean tegema mingit igavat trenni ja teen kogu aeg samamoodi ja ma lihtsalt teen selle ära. Ära selle reha otsa astu, vaid otsi kehale mitmekülgset tegemusvõimalust, et mitte sattuda sellesse emotsionaalse rutiini lõksu. Mitu korda nädalas on hea teha trenni sellist eesmärgi pärast treeningut, näiteks jõuharjutusi selle jaoks, et lihased püsiksid toonuses ja suudaksid meie skeletti kenasti üleval hoida? No, tegelikult me peaksime keha kasutama iga päev regulaarselt, mitmekülgselt. Seda me ei pea isegi treeninguks nimetama. Kui me tahame treeningu, kui me mõtleme treeningule, kui millelegi, mis läheb meile normist väljapoole, et just see, kus hakkab keha nagu muutuma, siis seda võiks teha vähemalt 5 korda nädalas. See on neid erinevad soovitusi, 150 minutit nädalas sellist koormust, kus pulss on kõrge rääkida ei jaksa. Et see on enam-vähem 30 minutit 5 tööpäeva peale. Ja kus juures saib isegi 30 minutit järjest tegema. Aga lihtsalt see mitmekülgsus on küllaltki oluline, et sa ei tegele lihtsalt oma lemmik harjutusega, et siis kehas see raamatupidaja ütleb jälle teeb seda sama harjutust, optimeerime. Aga sa pead pakkuma uusi väljakutseid ja taaskord see uudne olukord pakub võimalusi inimestel, kes kõnnivad, kes jooksevad, kes proovivad jooksmist nii edasi ja kes teevad kodus võibolla neid lihtsamaid harjutusi, mida vangikongis tehakse. USA's muuses 90. aastate alguses keelati federaalvanglastes ära kangide ja nende vahendite kasutamine. Sellepärast, et vangid muutusid super kurjategijateks, muutusid liiga tugevateks. No siis me näeme, et neil süüa antakse suht keskpäraselt, aga suudetakse treenida ennast erakordseks ja see potentsiaal on kõikides inimestes olemas, ole noor või vana. Inimesed pakuvad ka selliseid võimalusi, mida võiks teha ja näiteks Kalev kirjutab sellest, et ta tegeleb regulaarselt hommiku joogaga välja arvatud pühapäeviti, ehk et umbes siis 1/2 tundi igal hommikul ja minimaalselt 3 korda 1,5 kuni 2 tundi rattatreeningut nädalas. Kuidas tundub selline plaan? Ja väga hea, mulle see jooga sõna omab nagu mitut tähendust, et ta on osaliselt hetkel nagu pop. Ja et selle varjus võib siis nagu müüa teatud eesmärke. Aga joogaharjutus ise on mitmekülgne keha kasutamine, üle mitme liigese liigutused, ilma väliseid raskuseid, vaid keha enda raskust ületades peamiselt. Liigutusulatus suurendades kaugemale kui harjumuspärane. Ja see on vaieldamatult kasulik, nii et ma ei pea isegi seda joobaks. Seda võib jooga asemel pilateseks või mis iganes kodutrenniks nimetada, aga kui see joogasõna on praegu nagu hästi töötab, siis hästi valitud. Ühesõnaga võib, vanasti öeldi võimlemine selle kohta. No kuidas sa praegu ütled võimlemine, et sa tegid omiku võimlemine, siis sa oled ikka täiesti nagu ajast maha jäänud. Jooga on ägedam. Jooga on ägedam ja kaatlemata märgid ja niisugune ühiskondlik ootus. Vikerraadio teeb ka hommikuvõimlemist niisugust 5-minutilist üsna rõõmsat ja entusiastlikku. Oled sa ise kunagi selle järgi proovinud ennast lahti venitada või ma ei tea, lahti võimelda?
Ja olen ikka teinud, et ma ei ole selline hommikuvõimlemise tegija, et ma käin aegalt hommikul jooksmas või siis teen siin mingit muid harjutusi, eriti kui oled kuskil Eestist ära, et siis käid hotellist on hea käia hommikul jooksmas. Aga ma mäletan, mul isa oli, tema oli regulaarne, nii palju kui ma mäletan, tema oli hommikuvõimlemise tegija. Ja sellepärast mul on natukene ka selline, et see on nagu vanakooli värk. Aga vaieldamatult see liigutamine päeva sees, ebatavaliste liigutuste tegemine, mida su istumine või seismine, see tüüptöö asendid, mis meil on, nendest väljapoole minek, seda ma teen suht regulaarselt. Võibolla sa avad natukene seda saladustel aegast ja räägid, et no, mida sa enda nii-öelda treeningkava tehes silmas pead võibolla konkreetsemalt võibolla mõnda harjutust, mida sa kindlasti soovitad või mingit harjutuste kombinatsiooni, mida sa soovitad? No neid harjutusi on hästi palju, hetkel isegi YouTube'is ringi vaadates on, tehakse need kõik ette, aga selline üldine rusikareegel on, et ületa enda keha raskust, vali endale selline kompleks, ütleme 7-8-9 harjutusest, mis haaravad neid lihasrühmasid, mida sa koormad kas sellise piiratud tegevusulatuses või koorma üldse. Ja soovitus on näiteks kükkide tegemine. Et ma soovitan inimestel täis kükke teha ja ma usun, et nad teevad 10-20 ära, siis avastavad, et see on ikka pagana raske. Aga meil on vaja kuidagi draamat, et meil ei saa nagu kükke teha, see on liiga lihtne, meil oleks vaja mingit jõumasinat. Tee üks minut kükke. See järel tee pumpamist, see järel keera ennast selili ja tõsta jalad ja puusad maast lahti ühe minuti jooksul. Siis mine uuesti selles plankuasendis, tõsta, ma ei tea, üks jalg üles ja teine jalg üles 4-5 sekundit, tee seda üks minut. Siis tee mäkkeronimist, hoia need käed maas, tugi lamadus toen asendis ja lihtsalt tõsta põlvi üles. Ja siis tõuse üles ja hüppa üles, kükist üles. Ja kui sa sellised harjutusi teed, igat harjutust üks minut, sa oled nii läbi omadega. Aga samas sa oled kaasanud enamuse lihaseid õlapööst, siis kere selle tüve lihased, mis stabiliseerivad ja kõike nende jalgade liigasid ületavad lihasrühmi samamoodi. Ja sa saad seda kõike modifitseerida kas kätte asendiga harjutuste tempot tõstes, et sealt leiab väga palju väljakutseid ja ei ole sul ühtegi tööriista vajakorus. Ja võin kinnitada, et juhul kui veel pingutada kerelihased nii, et hoida selle ajal ka ikkagi kõht sees, mitte välja poole rippu ja natukene rind uhke, siis stabiliseerides kerelihaseid, see on kõik see, mis sa loetlesid, on päris kõva pingutus. Vaheldamatult ja see on jällegi üks kultuuri küsimus, et kultuur on väärtuste süsteem ja kui me sellest ei räägi ja peamiselt on näha, et ainult trenni saab teha kuskil klubi ruumides mingite masinate vahel, siis tõesti tundub, et see on ju lapsemäng. Ma soovitan tõesti inimestel see lapsemäng korra ära teha. Oma ette kodu on jälle tore selles suhtes, et sa teed vigu ja nuta seal oma ette, siis oled endast pettunud, aga ise ennast ületades see on kõige armutum treener sinu juures, kes sunnib sind ennast parandama ja kodu pakub praegu selle mõnus hetke, et kus sa ei pea mingisuguses peenes riietuses olema, sellist kiirgama väljapoole enesekindlust nagu klubis peaks olema. Tee neid harjutusi ja avastada oma nõrgad kohad ja kõrvalda need ära. Ja sokid ei pea olema täpselt trennisärgiga ühte värvi. Absoluutselt. Kui on mingi märksõna, millega sa googeldad endale, noh, nii-öelda moodne sõna googeldama, tegelikult siis otsimootoris leiad neid treeningkavased, siis mis see on, millega sa otsid, proovid leida midagi põnevat ja uut sinu enese jaoks? Ei, ma ei otsi Google'ist treeningkavasid. Googeldamise asemel peaks mõtlema, et just see, et millised harjutused on need, mis on ebamugavad teha, millised harjutused on need, mis on võib-olla ohtlikud teha, et mis on need õiged liigutused, millised lihasrühmasid, et meil on stabiliseerivad lihased ka, et meil kõik ei pea tingimata liikuma, aga et mis on need nõrgad kohad, nendega tegelemine, et ise enda tundma õppimine on paralelt suur väljakutse. Aga Google vaieldamatult, ma olen sellega nõus, et tasub YouTube'is vaadata neid harjutusi, seal soovitatakse ohutumaid ja korrektsemaid arutamise viise, mida me ise ennast kõrvalt ei jälgi, et seda kindlasti tasub arvestada.
jah , et me enesele viga ei teeks . Küsib kuulaja vaataja Merik , et kas me saame olla kindlad , et kõik need jalutajad , et neile jääb see harjumus . Tema ise ei ole kuigi optimistlik , et kui kriis saab läbi , inimesed jälle istuvad autos , istuvad kontoris ja istuvad kodus . meil ei ole ühtegi ravimit , mis paneks kõik inimesed teatud näol toimetama . me võime öelda , et sellest 1000 kõndijast võib-olla 70 jäävad ka hiljem natukene liigutama . ja nad jäävad liigutama just seetõttu , et nad on avastanud , et nad seal kõndimise ajal jooksevad paar posti vahet ka , et nad pakuvad kehale natukene rohkem väljakutseid . Nad näevad , et nad on arenemisvõimelised . praegu tihtipeale juhtub ka niimoodi , et minnakse välja peamiselt , see ei ole sugugi halvustavas mõttes , aga et peamiselt sõbrannadega jalutama . ja noh , siis kui töö tuleb peale , siis sotsiaalne link kaob ära , seda saab Facebooki kaudu teha , et miks siis enam jalutada . et sellisel juhul ei ole see jalutamine kuigi oluline olnud . aga päris paljud inimesed siiski , ma usun , et tänu sellele , et nad avastavad seda kehalisest aktiivsusest koju tulemise meelehead , sügavama tunde ja paremat enesetunnet , nad teevad võib-olla natuke rohkem harjutusi . ja praegu on see hetk , kus tasub ka õpetada , et ärge jääge ainult kõndima , et tehke natuke midagi muud , tehke mõned venitusharjutused , mõned jõuharjutused ja elu läheb aina paremaks . ehk et see annab vähemalt võimaluse , see kriis ja selle kriisi ajal tehtav füüsiline pingutus , olenemata sellest , milline ta on , aga ta annab võib-olla selle maitse ja tunde kätte , et mul on pärast seda parem olla . ja vaieldamatult , et me ei tohiks head kriisi lihtsalt käest ära lasta . Sandra ütleb , et kui inimene on laisk ja pole ennast enne liigutanud , siis võib-olla ei liiguta ka praegu , aga ta toob ühe niisuguse huvitava mõtte või mõista välja siin nagu eesmärk , et kas peaks füüsilist liigutamist , liikumist seadma eesmärgiks ? see on hea küsimus , seda on uuritud , et kas motivatsiooni jaoks , et mis see motivatsioon on , et mõned teadlased isegi hindavad , et see sarnaneb lihasele , et mida rohkem treenid , seda selgemaks see läheb ja teised ütlevad , et sellist nähtust nagu ei olegi  aga samas on teada , et kui keha midagi teeb regulaarselt , et siis ta lõpuks harjub sellega ära . me harjume siin külma ilmaga ära , me harjume siin sooja ilmaga ära , me harjume siin varase tõusmisega ära . aga me harjume ära umbes 2-3 nädala pärast . et keha kui selline kompleksne süsteem tahab kogu aeg võidelda muutuste vastu . aga kui ta saab teada , et oot-oot , kas see juhtub uuesti ja uuesti , noh , ilm on regulaarsemalt , läheb soojemaks  siis keha lõpuks harjub sellega ära ja ma soovitan siis selliseks . ja see ei ole üldse minu konkreetne soovitus , vaid seda on uuritud ja praktikas paljud kasutavad . et kas 3 nädalat või ütleme 30 päeva otsusta , et sa teed seda 30 päeva , see sulle ei meeldi , aga sa tead , et sa teed 30 päeva ja siis sa võid öelda , et ma tegin ära ja ütlengi , et ei meeldi , jätan maha , kogemus olemas . aga tuleb välja , et need , kes hakkavad tegema , nad kuskil 3. nädalal vaatavad , et ei , minu elus on tekkinud ruum selle tegevuse jaoks . teised arvestavad , et ma seda teen , tekib välismälu , et teised küsivad , kas sa nüüd enam ei teegi . tihtipeale leiad mõne kaaslase ka veel , kes kuskil teeb , sa õpid juurde , kogud informatsiooni ja see hakkab muutuma sinu elu osaks . juhul kui sa tõesti saad teada , et see on ebameeldiv , siis sa võid sellest loobuda , aga kui suure tüki see 30 päeva endaga kokku leppida , siis sult ära võtab . jah , siin tegelikult vastasid ka juba Jaanika küsimusele , millele ka Barbi püüdis vastata , et kui kaua siis selline harjumuse tekkimine aega võtab ja Barbi ütleb , et võiks olla 21 päeva , noh 30 päeva , ega need on sarnased , et ma saan aru , et kuu aega võiks võtta endale eesmärgiks ja siis vaadata , mis saab . jah , ka see number vast ei olegi tähtis , vaid et sul on mingi konkreetne , mitte väga pikk , aga mitte väga lühike  periood , mille sa lubad ära teha . ja sa saad ka kiita , näiteks Kalevi käest ütleb , et väga hästi , Kristjan räägib , et füüsiline rutiin ei pea tähendama emotsionaalset rutiini , et need on kaks ise asja , füüsiline rutiin ei ole emotsionaalne rutiin . tahad sa seda kommenteerida ka ? ei , ma usun , et sõnades on palju tähendusi ja seda tüüpi diskussioon toobki esile , et kui keegi toob etteheite
et rutiin on see, mis hävitab tuju, aga siis teisest küljest rutiin on just see, millest meie elu koosneb, selle konstruktiivne osa, et me peame ka sõnades tähenduste peale natuke rohkem mõtlema. Mida sa arvad praegusest olukorrast meie nii-öelda spordimaastikule? Et kuidas tundub, kas need otsused on olnud õigustatud, mis on senimaani tehtud? Halvas olukorras häid otsuseid ei saa teha, saab teha natuke paremaid otsuseid ja see on vaieldamatu kompromiss, et meil ei ole midagi, mis oleks nagu suurepärane. See on väikeseid lõtkusid tekib sellega, et keda lastakse treenima sellistesse keskkondades, ütleme peamist autentese keskkonda ja kes siis ära unustatakse või öeldakse, et teie treenite talvel. Et siin väikseid puht süsteemi keerukusest tulenevaid kohmakusi tuleb esile, aga me ei ole maailmas üksi ja meil tasub ikkagi vaadata, et kuidas siis mujal maailmas seda treenimist ja võistlemist ja sporti ja rahastamist korraldatakse, et ega meil siin väga teistmoodi ei ole toimetanud. Kas sellised spordialad, mis on meeskondlikud, võime siis ära unustada kuni vaktsiini saabumiseni? Vastupidi, me ei unusta ära, vaid nad muutuvad üha armsamaks. Ma olen tähelepanud mitmes kohas, kus räägitakse, et osa sportlased ise ka ütlevad, et tegin trenni hommikust õhtuni, kõik oli selline, no nüüd tuleb see sõna rutiini halb pool, et olin töövõtt ja teadsin, mis võistlustel peab võistlema ja ma ei kogenud seda armastust selle ala vastu. Ja just paar päeva tagasi lugesin Briti sportlase hinnangut või enese analüüsi, ütles, et see ala on ootamatult mulle armsaks muutunud. Ma olen hakanud igatsema seda. Ja jalgpalli fännid on ju armastavad rääkida iga võistluse ajal ja tugitooli sportlased ja nüüd nad näevad, kuivõrd armsaks see ala on läinud, mis hakkab nendest pausi peab. Et ma ei usu väga draama kadumist, et spordialad ära kaovad. Kaovad ära osa üksikud sportlased, kes vaatavad, et karjäär on läbi ja tavast on nii, et kuskil 2/3 sportlastest nende karjäär lõpeb nende enda arvades enne aegselt. Nüüd antakse selline rahulik maandumisrada. Ja vaatajad küsivad ka, et kas see võib mõjutada mõne sportlase motivatsiooni pingutussoovi edasisena, kui tal on treeningud katkenud ja ta ei saa ootuspäraselt treenida. Siin peaks vaatama kahte moodi, et kui me näeme spordipraktikas on individuaalne sportlane, kas sotsiaalsed asjaolude trauma või mis mingit muul põhjusel ei saa treeningust või peab võistlustest loobuma, see on isiklik tragöödia õppimise koht või isiklik traumad loetavasti mitte tragöödia. Aga suures pildis on see mäng käib kogu aeg. Aha, et tema ei saa, nüüd mina saan, nüüd me rohkem pingutan. Et see tegelikult see sport ei ole ainult see, et sõltub sinu tegevusest või sõltub teiste tegevusest ka. Ja selles üheks komponentiks on õnn. Ja praegu pakub see aastane aken olümpia aken on paljudele pakub õnneliku võimaluse, kes hetkel nende eelvõistluste ajaks ei oleks suutnud ennast nii heasse vormi ajada. Ja samas osadel, kellel karjäär hakkab ära lõppema, nendel on lihtsalt vaja väljuda sellest mängust. Et see on pidev protsess. Ja nii, et mingit tragöödiat siin ei ole, kui siis on tegu draamaga, aga et see draama saab ka ükskord läbi. No, sporti käsitletakse ikkagi pealtvaatlete mänguna. Seal peab draamat olema vastasel juhul, see muutub igavaks. Kas sinu arvates igasugused challenge'id küsib Aleksei selle kohta, et meil on siin T-särgi selgapanemise challenge'id ja kõik muud niisugust füüsilist head ettevalmistust nõudvad challenge'id, et kas nendes osalemine on mõistlik või mõtetu, kas see teeb head või halba? Aga seda mõtet on hästi huvitav, et inimene ise leiab need mõtted, aga kindlasti on ta segem sotsiaalpsühholoogiline mäng, et sport ise on mäng, et me võime võtta ka täitsa, ütleme, mitte sportlased kuskil pubis, seal napsuklaasi ääres lõpuks otsustavad, et vaatame, kes suudab tiku topsi kitsama serva peale sõrme nipsuga visata. See on mäng, et me üritame
kogu aeg oma vahel mängida, pakkudes välja erinevaid sellised väljakutseid. Ma usun, ta on lihtsalt üks selline ilming, et praegu, kui meil on tekinud selline sotsiaalmeedia dimensiooni juurde, siis see sotsiaalsisolatsiooni dimensioon, et siin lihtsalt avastatakse kodus, kuidas veel saab mängida. Et see on nagu selles mõttes mõtetu ei ole, aga ta võib tihti peale ebatervislik olla. Headest harjutustest me oleme juba rääkinud, küsitakse ka, kas on mingid harjutused, millega peab olema ettevaatlik? On kindlasti harjutusi, mis puudutavad, noh, kas või neid liigese ülesid harjutusi, kui inimesel on mingisugused vaegused. Üleüldse ta on natuke nõrgem olnud tükk aega ainult töölistunud ja vähe liikunud. Siis me kipume alustama liiga entusiastlikult ja kuna me oleme harjunud selles kultuuriruumis, et häid asju saab kiirendada, kui rohkem maksta, ja siis keha tegelikult absoluutselt seda reeglit ei jälgi. Et sa, keha kindlasti muutub, aga sa pead arvestama, et ta muutub aeglaselt, jäärapäiselt ja sa pead rahulikult alustama ja pakkuma talle seda väljakutset regulaarselt. Et see ülepingutamine, ükskõik millise liigese üles, kas üla keha, ütleme, õlaliigese, põlveliigesed, puusad, hüppeliigesed, mis iganes, need on tüüpilised, kust käib see valu läbi. Minu jaoks oli põnev kogemus see, et olles mingil ajal jooksuga tegelenud põlveliiges, andis mingil hetkel tunda, ei läinud väga valuseks, aga andis ikkagi tunda ja mina arvasin, et ma arvatavasti niisuguseid kükke ja sellised harjutusi väga ei saagi teha, sest ta on ju natukene hell, natuke tundlik. Aga avastasin üllatusega, et kui niimoodi samm-sammult hakata kükke tegema ja rahulikus tempos ja ainult alguses oma keha raskusega, siis vastupidi see niisugune tundlikus põlvest kadus ja ei ole hiljem enam tagasi tulnud. Ja see võib juhtuda ka. Kindlasti võib juhtuda, juhtub ka, et kui teed harjutusi just üle suurte liigeste oma keha raskusega, suure ulatusega liigutusi, siis see, mida sa jooksu ajal teed või kõndimise ajal teed, on suhteliselt väikene liigutusulatus ja see impulsjõud on suhteliselt suur, aga see rahulikult toimetamine, ta parandab siis nende lihaste jõud, aga ka koostööd, mis stabiliseerivad su põlve ja ütleme kogu seda nimeni uude piirkonda, et see selja alaosa ja selja üleosa ja kätteasendit isegi pea natuke ülespoole tõstmine jooksu ajal muudab tegelikult, kas selg hakkab valutama või mitte. Et keha on selline pikk liigendatud süsteem ja kõikidest liigenditest käivad üle lihased, nii et seda teissuguste harjutuste tegemine oma põhiliigutuse kõrvale on vaieldamatult kasulik. Ja soovitatakse ka niisuguste harjutuste süsteemi nagu viis tiibetlast. Mis sa oskad selle kohta öelda? On see niisugune harjutuste süsteem, mis koormab piisavalt ja annab mingit efekti? No, neid nimetusi on niivõrd palju, et ma ei hakkaks kinni võtma sest ühest nimetus, need on püramiide ja määronimisi ja mis iganes ideestike, aga ja tulen pigem selle jooga näite juurde tagasi, et kui meil on üks äge sõna, natuke mystifitseeritud, tee see ära, kuni sa kasvad sellest välja ja otsid järgmised harjutusi. Liisi on, teeb ka reklaami, et Tallinna Ülikoolis on maikuus tulemas liikumiskuu. Oled sa sellega kuidagi seotud, Kristjan? Ilmselt pean olema. Mis sa seal teed ja mida inimestel soovitad teha? No, mis mul soovitada? Soovitan liikuda, kui lubatakse koolis liikuda. Aga mis su enda roll on? Oled sa, valmistad sa seal ette mingid harjutuste kavasid, mingid päevi modereerid? Ei, ma seda kindlasti sellist detailsust ei tea, et aga ma arvan, et ma olen mõjutanud inimesi, kes seal on aktiivselt meie üliõpilased muulgas. Aha, niisugune küsimus. Pean kindlasti ära küsima. Siin küsib seda, kuidas mõjutab antud olukord spordi puhtust. Juhu, siis ta peab meie silmas kõike seda kätepesu desinfitseerimist, distantsi, kõike muud. Ja ma olen rikutud, ma arvan, et ta peab silmas dopingu kasutamist, mitte kätepesu. Aa,
Ja muidugi, loomulikult, sest et ma oleks pidanud seda kohe tabama. Ei, no Aga väga löö tore. see küsimus kaheks, löö see küsimus kaheks ja räägi, kas see pidem desinfitseerimine võib spordile kuidagi mõjuda, aga siis ka, kas sportlased on see läbi, kas siis rohkem altid või vähem altid kasutama dopingut? No kätepesu ei ole seotud dopingu kasutamisega või no täiesti fantastilise silla võib sinna ehitada vahele, aga et me harjutame ennast rohkem, puhastame enda järelt ka näiteks klubides on vaheldamatult see üks kasulik kultuuri muutus, et osa inimesi seal ikkagi kigistab päris palju ja teised ei taha seda teatud seadmete juurde minna, kui need ei ole puhtaks tehtud. Et need on näha, et seda loomuliku enda järelt puhastamist ja ise enda puhtana hoidmist, sellega tegeletakse natuke rohkem. Ma see spordipuhtuse teema on vaheldamatult oluline küsimus. Et me ei taha ju ehitada politseiriiki, me eesmärk on ikkagi see, et inimesed, see on terve hulk põhjused, mille pärast see sport peaks mänguna püsima, et ta peab ikka peamiselt seda lõbu pakkuma eneseteostuse väljakutseid ja võidu võimalust. Aga selline isolatsioon võimaldab ka nendel petjatel praegu rahulikumalt võib-olla süstlootsas istuda, et see on üks selline paratamatu kõrvalnähtus. Mul üks tudeng teeb bakalaureuse tööd just Seefeldi skandaalist ja analüüsib meediakajastust. Pilt, mis on jäänud inimestesse ja see, mis ka ajakirjanduses vastu vaatab, on päris kole. Mis sa arvad, mis hetkest hakkab taastumine, suusaspordi taastumine Eestis, selle maine taastumine? See sõltub tegelikult täiesti selle organisatsiooni enda käitumisest, et vahetult pärast Seefeldi oli isegi Kosta osa sponsorite poolt, et paneme nüüd tohutu palju raha garanteeritult ainult nendele puhastele sportlastele ja eriti noortele, et kasvatame üles selle põlvkonda ja võime lahti järel soomlaste eest eeskuju võtta, et soomlased on uuesti nagu tegijad, nad oli ikka täiesti maha maetud sportlased. Ja just see tõttu, et hakati tegelema selle uue põlvkonnaga, et see me lihtsalt ühiskonnana ei tohiks passiivsed olla. Aga teisest küljest meile jääb loomulikult, no, et see on nagu pikem lugu, et kui keegi on sind petnud ja sina näilist oled teda karistanud ja ta ei ole ütlenud midagi muud selle peale, vaid lihtsalt tõmbab küru selga ja läheb pimedusse tagasi. Siis mul tunne, et see asi ei ole lõppenud. Võt seda lõppu tahaks saada, et keegi kahetseb ja ütleb, et ma hakkan nüüd paremaks. See võibolt jääb meid natukene pigistama. Just ja kui seda pole juhtunud, siis on ka raske kujutada ette no, näiteks selle konkreetse sportlase kuvandi või maine taastumist. Jah, üks on sportlane ja teine on see keskkond ka, et kui sinas keskkonna tuleb raha juurde, siis kas sa tuleb puhtasse keskkonda või mitte, et ebamäärasus rahale ja see ebamäärasus väga ei meeldi. Täiesti nõus. Kolm lugemissoovitust või podcasti karantiini ajaks, mida ise kuulad, mida ise loed, mis sulle meeldib? Ma kuulan väga servast serva. Võibolla, et Sean Carroll on selline teoreetiline füüsik, kelle podcast on hästi inspireeriv väga erinevatest inimestest. Soovitan, kes ei ole sattunud, ma arvan, et pool maailma jälgib Joe Roganit, aga Joe Roganist tasub vaadata tead podcast sellist konteksti vabalt ja pean telefonist vaata, mida seal julgeks veel pakkuda, et osa on täitsa mul nagu enda niiestatud maailma näited, mida ma kuulan, aga et see, need kaks vaheldamatut soovitan üle vaadata. Aitäh! Sandra jagab meiega oma muret. Spordisaalid, jõusaalid on kinni ja see on ka olnud osa rutiinist, et ta saab just kui kodunt välja ja minna siis teiste omasugustega sportima. Võibolla midagi siis soovitada. Ta ise tegeleb talisuplusega, nüüd hakkas tegelema talisuplusega, nii-öelda karastab ennast külmas vees. Aga kuidas saada üle sellest, et ma ei nüüd ei ole nii-öelda sotsiaalselt aktiivne
selle sportimise käigus, vaid ma teen, pean tegema neid asju üksinda. Aga tal on see sotsiaalmeedia või võrgustiku kontaktsus olemas, et siin on neid näited ka päris palju. Isegi lähme ajast tagasi, see 10 000 sammu kampaania. Pani ju päris paljud inimesed seda 10 000 sammu lugema, kus juures need samme tehti ikkagi oma ette, aga võrreldi oma vahel. Et üks on see, et tõesti suhelda eraldi, aga teha need harjutusi individuaalselt. Sest et individuaalselt tihti peale sa just oma nõrkade kohtadega tegeled paremini ja kui sa siis oled edukas, siis sa saad oma edu teistega jagada. Aga on ka selliseid endasse sulgunumaid tüüpe, kellele lihtsalt tuleb otsida neid väljakutseid just liigutusvalikute kaudu, et teha midagi muud ka peale selle, millega nad on harjunud toimetama. Oled sa ise osalenud üle Zoomi näiteks mingite harjutuste tegemisel, küsib üks vaataja? Ei ole. Mina olen ja võin öelda, et päris humoorikas on sellepärast, et no see on ikkagi kodune keskkond, tähendab lapsed jooksevad, koer tuleb ja vaatab huviga, miks sa teed näiteks surnud putuka harjutust, tõmbab limsti keelega üle näo. Et see kõik on selle Zoomi harjutuste üks selline osa, aga võin ka julgelt soovitada, sest et kui treener vaatab teid suurelt ekraanilt, siis ta ja te olete kaamera suhtes õigesti positsioneeritud ja valgus on ka korralik, siis ta üldiselt näeb ka teie vigu, nii et võite küll Zoomi kaudu ka vahest treenida ja saate sellise no, virtuaalse, aga ikkagi väikese sotsiaalse tunnetuse ka nende samade inimestega koos treenides, kellega te olete harjunud trenni saalis treenima. Ja niisugune küsimus, kas vastab tõele, et füüsiline koormus liiga aktiivne võib vigastada ja samas mõõdukas füüsiline koormus ravib palju vigastusi. Meil on sellest juttu olnud, aga oleks eile võib-olla siis veel lühidalt. Jah, siin võib öelda, et maailmas ilmselt ei ole teist sellist süsteemse mõjuga keha ravivat tegevust kui kehaline aktiivsus. Ja seda kasutatakse väga erinevates ravi eesmärkidel vereringe kardiovaskulaarse süsteemi jaoks on teada sisehaiguste puhul ka, aga ka depressiooni ja kesknärvisüsteemi probleemide puhul. Et farmakoloogiline ja terapeutiline sekkumine ei ole sugugi nii tõhusad, kui tegelikult see tegevusest tekib süsteemne efekt. Aga teist küljest jah, et iga sõna, mille ette panakse üle, näiteks üle pingutus, üle treenimine, see ju viitab, et midagi tehakse liiga palju. Et me peame olema mõistlikud selle keha kasutamisel ja treenimisel. Ruslan küsibki, et paraku küll täpsustamata, et kus kohas või kus piirkonnas nüüd selja peal see valu on või selja valu on, aga et kas saaks kuidagi selja valusid kas ennetada või siis lausa ravida mõõduka treeninguga või järsku mingite harjutustega? Ja lihaskorsettu, et see, mis kogu siis keretüve ümbritsev lihaskond, et sellega tasub tegutseda, et selge see, et see selja valu võib olla väga erinevatel põhjustel, aga see, et me suudame keha hoida erinevates asendis sõltumata suhteliselt ohutuna ja võtta koormus ära lülisambalt, eriti see, kus siis arvatavasti seal mingisugused pinged tekitavad närvivalu. Et see tähendab, et mitmekülgset ülakeha harjutusi teha, kõhu seljalihaseid, aga ka need diagonaalis asuvad liigutusi teha. Et üks huvitav harjutus on, et seisa ühe jala peal, vii teine jalg taab poole ja ürita siis ühe käega varvast puudutada. Vaata, kas sa suudad stabiliseerida. See on nii puusa, jalgade, tuhara kui ka selja ja kõhulihaste tasakaal. Ja see tasakaal on keeruline kesknärvisüsteemi väljakutse, aga lisaks ka lihast olemasolu. Paistab, et suur koormus ei ole, aga tee seda harjutust ja hakkad nägema, et kus kohas need nõrgad kohad on. Väga põnev, kindlasti katsetena proovin täna kohe järgi, et kuidas see välja tuleb. Ja see on see võtme korjamise harjutus sisuliselt, aga tee hästi palju. Ja proovin. Aitäh. Spordiklubid, nad küll nüüd avatakse siin meil vestlusaknas on sellel teemal diskussioon,
avatakse mai alguses, aga saavad oma treeninguid teha ainult nii-öelda väljaspool treeningsaali, ehk et siis vabas õhus. Mis sulle tundub, millist stiili või mida nad võiksid siis katsetada või mida teha? Midagi sellist, mida ei saa teha siis või tähendab midagi sellist, mida nad jah on harjunud tegema treeningsaalis, nad võibolla teha ei saa, aga mis on need niisugused vahvad, ma ei tea, vabaõhu treeningu võimalused? No kõige universaalsem on ise enda keha raskust ületamine. See on olgu see gruppis üks põhjus, mille pärast väljas oleks on see, et siseruumides see ventilatsioon ei garanteeri seda, et ei levi ventilatsiooni kaudu need COVID-i viirused. Aga et väljas tehes arvatavasti mitte teine see lähedal, et jalgpalli ja sellist ei mängita, aga tehaks arutusi. Ja need on need tüüpilised arutused, mida täna saab toas juba teha. Aga välitingimustes võibolla joosta intervalltreeninguid teha. Et keha enda raskus ületamine saab olema päris suur väljakutse eriti inimestel, kes on arvanud seda treeni ainult masinatega tegema. Et nad avastavad, kuivõrd nõrgad nad mõnest kohast on. Ja ma tean, meil laboris on käinud need nagu super jõumehed, need, kes betoonkuule tõstavad. Pane ta pikali selili ja ta ei suuda kõhul püsti tõusta. Ta keerab ennast kõigepealt ümber külje kõhu peale, siis tõmbab põlved kõveraks ja tõuseb püsti. Ta ei saa, ta on selline suur jäme tükk. Et, aga mis see seda põhjustab? Päris põnev. Seal on terve hulk põhjuseid. Üks on see, et need lihaskond on ebaühtlaselt arenenud ja need põhiliigutused on hoopis teissugused, kui see, et sa peaksid voodist üles tõusma. Et voodist lihtsalt veeretad ennast vaikselt jalad maha, siis tõused üles lähed sööma. Ja inimesed ei usu, kui juurt nõrgad nad mõne koha pealt on. Et see põnev. Aitäh, proovime siis treenida ennast tugevamaks ja just nõenda, et meie funksionaalsus muutuks paremaks. Kristjan, kas sa tahad võtta kokku selle meie tänase intervju mingite selliste pidepunktidega, mis sa soovid, et inimesed kriisi ajal meelde jätaksid või millega lahkuksid siit sellest intervjust? Üks on see, et sea endale eesmärk, hoia sellest kinni, ületama keha raskust, tee seda regulaarselt, sa oled kõige suurem meister ise ennast petma, ära seda siis tee ja ürita teha liigutusi, mis on sulle ebamugavad, mitte valusad, aga ebamugavad ja tee neid korduvalt ja sa ei pea järjest tegema päeva jooksul, siis sa võtad eesmärgiks teha, ma ei tea, 100 korda mingit lihtsalt liigutust ja garanteerin, et 1-2 nädalaga see ei ole sulle enam suurt probleemi, ei põhjusta ja sinu areng ise motiveerib sind edasi otsima. Suur tänu, Kristjan, sulle heade mõtete eest, kohtumiseni juba ülikoolis ja kõigile teistelegi aitäh kuulemast ja kaasa mõtlemast. Kui teil on ettepanekuid, keda soovite eksperdina eetris näha või teema, mida soovite rohkem kuulata või millest soovite rohkem teada saada, siis saatke palun oma ettepanek või küsimus meili aadressile küsimus@tlu.ee küsimus Y-ga. Ja Tallinna Ülikooli järgmine Zoomi seminar toimub juba sel neljapäeval 30. aprillil, ikka algusega 3:00, siis on meil eksperdina eetris Tallinna Ülikooli ajakirjanduse lektor ja Eesti Ekspressi toimetaja Priit Hõbemägi, kes räägib, millise tervise juures on praegu ajakirjandus ning kuidas koronakriis ajakirjanduse tööd mõjutab ja millised väljakutseid esitab. Täpsema info ja seminari linki leiate sarja veebist tlu.ee/ekspert-eetris ja Tallinna Ülikooli Facebookist. Aitäh teile, aitäh sulle, Kristjan, püsige terved ja kohtumisele!